Biɛɣu maa neeya, saha maa paaya, dama ti ya ŋɔ buɣili daa je suli n-niŋ ti ni ti taɣi deegi musulinsi. A shia ʒilinsi ban birigi tim maa zuŋɔ di lan pa musulinima, di labila ti yaannim sani n-taɣi deei ba ni nuhi ayi. Naawuni n-nam ti mini shintɔɣini zaa, amaa ka o lee mali yaa gari salinima. Bɔ n-tahi li? Di wuhirimi ni shintɔɣini beni, ka bɔhigu maa nyɛla ya ka o lee be. Kpamba n-yɛli ni fitina yi domi ka sali kpahi neei, ka di yiɣisi bɔbiri ti ginda. Yulimi sinii ŋɔ ka ti nya shintɔɣini beni. Afa! Chɛli jiŋli maa puhibu. Musulinima nyɛya, Alkur'aani yi mili viɛnya. Aya ti mili. N kpɛnjo, sima. Tiŋ n-daa deei musulinsi ka sokam wum di yɛla, amaa yɛli ŋɔ daa bɔbila shintɔɣini pam. Di zuɣu o daa dɔɣila o bia n-ti tiŋ ŋɔ afa ni o wumsi tam musulinsi soli zuɣu. So daa bi baŋ o niŋsim ŋɔ daliri, amaa o daa lee mi o ni bɔri shɛli. Afa ŋɔ daa chɛ ka karimbihi baŋ o ni nyɛ so, ka di zuɣu daa chɛ ka bɛ tɔɣisi n-ti shintɔɣini bia nyɛvili. To ni ka yɛla maa daa saɣim, ka wula ka yɛla ŋɔ daa saɣim? Yulimi sinii ŋɔ, Shintɔɣini beni, ka ti nya yɛla maa ni daa chaŋ shɛm. Yɔɣɔ yina. Ti ni tɛhiri shɛm maa m-bala. Ka di lee nyɛla gballi maa ni ka o yina bee luɣ dini ka o yina? Yinim n-yɛli ti ni yi kundinim kuli di je vihigu chili li zani nimaani. Buɣili yɛli ma ni o ku di nuu, o mi ku di biŋkɔbigu, ni o yɛn dila ŋ-ŋiligili li. A ni nya sinii ŋɔ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali, amaa di zaɣ bɔbili maa be Razak Zaan-Suma sani. Ababu, shuu ni kɔhiri o shinkaafa la shee, sinii maa ka ti boli shintɔɣu ni beni, yulimi nya di bahigu.